ding kha tuizan ah kan rak hmu ding. Jesuh Khrih sungah Khrih ah timi kha hi thil hi a poimawh bikmi a si. Thimnak ah khui ah na um, Malaysia ka um, Falam ah ka um, Tahan ah ka um, Rangoon ah ka um kan ti si len, kan sanmi hmun ih tung ih ah timi te khan ziang a langter. Malaysia ka um, Yangon ah ka um, Tahan ah ka um kan ti si len, ah timi ṭongkam khan ziang a langter. Ziang a sawh? A hmun. Cuvekin Khrih ah kan ti si len, a hmun kha a sim duhmi a si. Kan rak zoh pei. Pathian in Jesuh Khrih in pek tikah hin in pe men men lo. Ziang dingah in pe ti len, amah Jesuh Khrih sungih kan um theinak dingah kan zoh ih thil a ti thei, a ropi tuk aw kan ti men dingah Jesuh hi in pe lo. Amah thawi pumkhat kan si ding Pathian in in tumtah sakmi a si. Ziang ruangah ti len Khrih thawn pumkhat si loin Pathian hnen thlen a theih lo. Curuangah Pathian in tumtahmi ahcun Jesuh Khrih thawi pumkhat siter hi a si. Pumkhat kan si theinak dingah Pathian in Jesuh Khrih hi van ihsin a run thlah ih in pe. Khrih ah timi um hlanah malten. Kan dungah kan zir zo, kan rak zoh sal pei. Adam ah, Adam kha paziat a um? Pahnih. Pahnih. Adam hmaisa le Adam neta. Adam hmaisa cu sual ih in tlukpitu Adam. Pathian thawi in ṭhen awtertu, sualnak ih kan cithlahtu Adam kha a si. Adam neta cu zo a si? Jesuh Khrih. Curuangah Pathian ih tumtahmi cu ziang? Mi zokhal Adam sungih an um cun ziang an ṭawm? Adam ih sinak hmuahhmuah an ṭawm maw? Ṭawm. Cuvekin Pathian ih tumtahmi cu Adam ah um nawn loin zo ah umter in duh? Khrih ah. Jesuh Khrih sungih kan um ding hi Pathian in tumtah sakmi a si. Len malten inah nan theithiam tuk thlang in kun sut ding. Adam ih kan um hi a poinak a um maw? Adam sungih um hi a poinak a um maw? Ziang si a poinak? Adam sungih um hi kha kan zoh ding. Hite pahnih hi Adam ti min veve an keng nain an bang aw lo. Himi hmangin si Pathian in zoh ka ti kha. Khui ah na um? Zo deuh ah Adam hmaisa maw neta, asilole Adam ah maw na um? Khrih ah ti kha Pathian ih in zohmi a si. Mi zokhal Adam sungih um pohpoh cu zo nun an ṭawm? Adam ih nun, Adam ih sinak hmuahhmuah an ṭawm thluh a si. Cuih Adam ih sinak ṭawmtu rengreng cu Pathian thawn pumkhat an si thei lo. Pathian thawn an pumkhat thei lo. Ziang ruangah Adam ih ummi pawl hi Pathian thawn an pumkhat thei lo? Adam cu zo thawn an ṭhen aw zo? Pathian thawn ṭhen aw zomi an si ruangah mi zokhal Adam ih ummi rengreng cu Pathian thawn ṭhen aw cia an si, Pathian ral an cang. Adam kan um ruang ih thlarau lam ih thil kan sun dingmi a um maw? Mi zokhal Adam sungih a um ahcun, Adam thawi an pehzom awk ahcun thlarau lamah sun dingmi a nei maw? Nei. Ziang sung ding? Sang tein nan rel ding. Mi Adam sungih a um a si ahcun ziang a sung ding thlarau lamah? Kumkhua nunnak, ṭha tuk. Culote Pathian thawn pehzom awk theinak an sung ding. Culote mi Adam sungih um ih Adam thawi pehzom awk cun ziang sung ding? Kumkhua nunnak, Pathian thawi pehzom awknak, culote thluasuahnak si tuk pante. Adam ahcun thluasuah um lo in ziang lawng a um? Camsiatnak lawng. Nangmah ih ruangah Adam, nangmah ih ruangah leilungpi hi Ziangtin a um ding a ti? Camsiat in a um ding a ti. Curuangah Adam cu thluasuah maw camsiat? Camsiat. Curuangah Adam sung ummi pohpoh cu Pathian ih ziang comi an si? Camsiat tuarmi an si. Pathian ih camsiatmi rengreng vanram thlennak ding lamzin a um lo. Thluasuah don theinak lamzin a um lo tinak si. Curuangah Pathian ih tumtah cun ziang hi Adam sungah um nawn loin zo ih umter in duh? Khrih ah. Manten ka vun tahṭhim sal ding. Baibal sung ih ta kha tahṭhimnak mawlmang te kan rel rero zo vekin Noah san lai ti a lik lai ah khan Noah te sung kha khui ah an um. Pathian in lawng kha ziang ding ih a tuahtermi a si? An vawk dingah si lo maw? An kaih dingah si maw? Ziang dingah? A sungin umnak dingah lawng kiang ih um pohpoh an him si lo maw? Lawng kiang ih um men a tawk maw? Ziang a ṭul? A sung rori cu vekin rundamnak cu zo sung lawngah a um? Khrih sung lawngah. Kumkhua nunnak khal Jesuh Khrih sung lawngah. Keimah cu lamzin le nunnak le thutak a ti ruangah nunnak cu Khrih sungah, lamzin, vanram lamzin khal Khrih sungah, cun thutak khal Khrih sung lawngah a um. Cu si ahcun mi Jesuh Khrih leng ih um ahcun ziang zin a ṭhelh ding? Vanram zin a ṭhelh leh ding maw, ṭhelh zo? Ṭhelh zo. Cu si ngai. Cuih ruangah Pathian ih tumtahmi cu Adam ah um nawn lo ih Khrih umter ih Pathian in duh. A si len kha lo sut thlang ding. Jesuh Khrih ih kan um le ziang vek pawl saw kan co ding? Mi pakhat Jesuh Khrih sung ih a um ahcun ziang a co ding? Ziang e? Kumkhua nunnak, cun te thluasuahnak, cun te hnangamnak, ziang ruah ti len Khrih sungah ziangkim, tu kan siarmi ah khan Khrih cu ziangkim ih ziangkim a si. Kolosa tumpi 3 fate 11 kha, kha tla kha nan bai hat a ṭul. Jesuh kan ziangkim kan ti nan, khui ah saw Baibal a um an lo ti hai sehla. Lingpa maw ti kha cu a ngah lo. Khuitawk a um, kim neu. A kon ah um ih si, Jesuh kan ziangkim, kan ziangkim ti kha. Kolosa a tumpi 3 a fate 11. Kan rak siar ding. Jesuh Khrih cu ziangkim ih ziangkim a si. Ziangkim ih ziangkim a si. Minung cu kan rung suah ve tein kan duh khale, duh lo khale, zo thawn pehzom aw cia in kan suah. Adam thawn, cuih ruangah Adam par ih siatnak thleng hmuahhmuah cu a lulu in a sung ih ummi pawl in kan ṭawm. Cuih ruangah Pathian in tuah cun Adam cu Pathian thawn in ṭhen awter cu cithlah a hlun a si. Curuangah kan rak cawng ding. Mi zokhal Adam ih ummi hmuahhmuah cu an thi a si. Korin kuat khat bung 15 cang 22nak ah Adam ih ummi pohpoh cu an thi a si. Adam ah cun mi hmuahhmuah an thi ti duhmi cu Adam thawi pehzom awmi pohpoh cu thlarau lamah mi ziang? Mithi timi ziang tinak, thlarau lam mithi timi cu Pathian thawn ṭhen aw. Pathian thawi ṭhen awmi cu khuitawk thleng ding? Hell. Curuangah Adam sungah cun vanram zin a um lo. Adam sungah piantharnak a um lo. Adam sungah vanram zin a um lo. Adam sungah ziang zin lawng a um? Hell ram zin lawng. Kan rung suah ve tein kan duh khale duh lo khale Adam sungah kan um. Pathian ih tumtahmi cu cuih Adam si suak ih Khrih sung ih kan um ding kha Pathian ih duhmi a si. Ke, Jesuh Khrih sung ih kan um le ziang kan co ding? Ziang kan ṭawm ding? A sinak hmuahhmuah kan ṭawm pei maw? Ke, Noah te sung kha lawng sungah an um maw? Lawng thawn an pehzom aw thei maw? Noah te sung kha lawng sungah an um nain lawng thawn pehzom awk theinak an nei maw? A sungah an um men. A sungah cun an um nain lawng thawn pehzom awk theinak an nei lo. Ziangah lawng cu a nungmi a si lo. Thing le rua, leilung tlun zam thing ih tuah menmi a si ruangah nunnak a nei lo. Curuangah lawng sungah an um nain lawng ih sinak an ṭawm ve lo. Anmah lawng ih sinak pakhat hman a um lo. Asinain ngai uh, naute cu nu ih pum sung ih a um tikah a um men a si maw? A nu thawn pehzom awknak fate tal an nei maw? Ziang maw tal in? Nei e. An nunnak rori in an pehzom awk ih ruangah a nu ih sinak hmuahhmuah a ṭawm maw? Ṭawm. Cuvekin Pathian in nang le kei mi hloral ding, hell ram tla dingmi kha a Fapa Jesuh Khrih ih sinak hmuahhmuah ṭawmter sal in duh. Jesuh Khrih ih sinak hmuahhmuah kha neihter sal in duh ve. Khrih ih sinak kha ṭawmter sal in duh. Cumi kan ṭawm theinak dingin naute in a nu ih sinak a ṭawm theinak cu a sung ih um ruangah a nu ih sinak hmuahhmuah nunnak ihsin a ṭawm ih a nunnak in an pehzom aw ih a nu le naute a pum sung ih ummi kha ṭhen an thei lo. An nunnak ih pehzom awmi an si. Naute in amahte a dangte in a nu si lo, nun dang a nei lo. A nunnak kungpi cu zo a hmang? A nunnak kungpi dingah zo a hmang? A nu. A ṭulmi vitamin hmuahhmuah le a cahnak ding hmuahhmuah ih a ṭulmi hmuahhmuah kha zo ihsin a ngah? A nu. Curuangah a nu kha naute hrangah ziang a hram? A hrampi. Ziangkim hrang ih a nunnak ih ziang a si? A nunnak ih hrampi. Ṭih rengreng a hlau, napi in sal miau. Naute hrangah, nu ih pum sung ih ummi naute hrangah a nu cu ziang a si? A nunnak hrampi. A nunnak ih a hrampi a si. Cuvekin Pathian in Satan kut sung ih ummi, Adam sung ih ummi kha ziang in tumtah? Adam thawi kan pehzom awk kha, Adam thawi sung ih kan um len, kan pehzom awk len, zo thawi kan pehzom awknak a cat? Pathian thawn. Cu si ahcun Jesuh Khrih sung ih kan um ahcun zo thawn kan pehzom awknak a cat ve ding? Adam thawn. Cucu si Pathian ih tumtahmi cu. Adam thawi kan pehzom awknak sah cat viarviar ih Jesuh Khrih ah a thar ih pehzomter hi Pathian in duh. Cumi cu Pathian ih tumtahmi a si. Asile ziangtin ka pehzom thei ding ih Khrih sungah ka um thei ding? Khami kha si tuizan ah si kan hawl ding. Jesuh Khrih sungah cun Adam ah um nawn loin ziangtin Jesuh Khrih sungah cun ka um thei ding timi kha a phi kan rak hawl ding. Ziang na ruat? Kha poimawh tuk. Tuizan ih kan thu dingmi hi zan dang khal a poimawh lo si lo nain poimawh lutuk. Ke, hitin tahṭhimnak mawlmangte ka vun tuah ke, kan fiang theinak dingah kha rak zoh awla nan ṭuat thiam mai ding. Hi tissue te hi tawk a um. Ṭhimnak ah himi hi Adam ih umnak hmun a si. Nang le kei kan simi hna kan um. Hitawk hi kan um cun hell ram ih thlak kha si mai. Kan covo cu ti ding dang a um lo. Hell ram ih thlak top. Asinain hi tissue te hi Bible sungih a ra um thei a si ahcun vanram a kai tengteng ding. Hi tahṭhimnak ah Jesuh, hihi Adam. Anih le hinah rak um zo laklawh. Amahte le hitawk ah a ra zuang lut thei lo. Aw, khitawk ah cun um thei sehla maw, vanram cu ka kai ding nan si ko ti cu a thei. Asinain amahte le ra lut thei fawn lo. Ziangtin a um thei ding? Hitawk sungah khan ziangtin a um thei ding? Ziang e? La ih a rettu a um lawnglawng ah cucu a lamzin um, um. Aw, cuvek tal khan rak ve ta uhla. A lamzin um sun cu a latu le a rettu a um lawnglawng ah a thleng thei ding. Cuvekin Adam ihsin Jesuh Khrih sungih kan um theinak dingah kanmah tein zianghman tuah theimi kan nei lo. Curuangah kan tuah thei lo ahcun ziang kan hmabak tinak? Hell, cu bak hmabak dang kan nei lo si mai. Tuahsaktu kan nei lo fang ahcun kanmah te le hi sin suak in hinah le kan lut thei lo ruangah Jesuh Khrih sung um lo len Pathian thawn pehzom a thei lo, Pathian thawn pehtlaih a thei lo. Kannih le Adam sungah kan nu ih pum sungih kan rung suah vete kan um zo fawn. Ziangtin kan suak ding hinah kan lut ding? Kanmah te kan tuah theimi a si lo. Tuahsaktu kan neih lo cun kan ziang kan cem. Cuvek tal cu rak ṭuat ve uhla. Tuahsaktu kan neih lo cun kan tluang tla nan ti kei, kan cem. Cem ti te kan thei maw? Cem rak ri si mai. Curuangah kei minung hmin khal ih cem ti vek tel cu a ngai ka ngai lo. Ngai si lo. A cem ti nan pang maw? Cem. Minung hmin a um dah maw? Ai, khavek cu sak awk ding si lo. Rah thang ti vek maw? Khavek sak awk ding si lo. Ban lian ti vek. Ngai nga lo. Ke, a si le ziangtin hitawk ihsin kan suak in hinah kan um ding ti hi tuizan ah ṭha tein a ngai ding ka duh. Poimawh lutuk. Hi tissue hi tawk ah um, amah tein Bible sungah a lut thei lo. Lut thei sehla cu a him ding, Jesuh Khrih sung um ahcun him ding ti cu a thei si nain amah te le a tlan in hinah a lut thei fawn lo. A luh thei dan ding um sun cu latu a um ih rettu a um lawnglawng ah a um thei ding. Cuvekin Adam sung ihsi suak ih Khrih sung ih um ding hi kanmah te kan tuah theimi pakhat hman a um lo. Tuahsaktu kan ṭul maw? Ṭul. Jesuh Khrih sung ih ka um lawngah ka him ding, ka um a ṭul ti cu kan thei a si nain, va um thei dingin kanmah te zianghman tuah theimi kan nei lo lala fawn. Cumi lai ah duhdawttu cung Pathian a ṭha e kan ti bangin Bible in ziang a ti? Hi Bible cang hi ka duh tuk lawmam. Kan rak siar ding, zaten voi 30 in kan siar ding. Korin kuat khat bung 1 cang 30nak kan siar pei. Amah Pathian ih ruangah Amah Pathian ih ruangah nannih cu nannih cu Jesuh Khrih sungah Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Nan um zo a si. Kan siar sal ding. Amah Pathian ih ruangah Amah Pathian ih ruangah nannih cu nannih cu Jesuh Khrih sungah Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Nan um zo a si. Nannih a timi cu zo? Kanmah maw keimah? Kanmah maw keimah? Nangmah rori kha si Pathian in lo ti. Kan cawng sal ding. Nannih cu amah Pathian ih ruangah Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Nan um leh ding a ti maw, nan um zo in ti? Zo ih ruangah. Aw, nan thlacam le nan fel ih ruang, nan zuam thei ruang a ti maw? Ti lo, amah Pathian ih ruang nannih cu Jesuh Khrih sungah nan um zo a ti. Kan Falam Bible ah khan khatin a fiang lo, Bible dangah. Kawl Bible ah cun Lumi, sorry, သင်တို့သည် ထိုဘုရားသခင်ကြောင့် သင်တို့သည် Jesuh Khrih ၌တည်နေကြ၏. Nannih cu amah Pathian ih ruangah Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Mizo Bible ah cun ziang a ti? Nangni erawh cu ama zarah Krista Isuah in awm ta a ni. Nannih cu amah Pathian ih ruangah Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Nang le kei Adam sung ihsi suak thei lo, Adam sung ih um hell ram lawng tla ding ih dinhmun a si zomi, zianghman tuah theimi nei lo kha Pathian duhdawtnak cun in rak lak ih tuah cun Jesuh Khrih sungah ka lo ret zo a si in ti. A min sunglawi seh. Amen. Mi Jesuh Khrih sung ih a um ahcun khuitawk a thleng ding? Kan zate? Khui ah? Nan va ṭong ngam lo, en a sual a zau ta. Thangpi in ṭong he nu ziang sual an ti. Kan thang deuh kan rel le operation na lut ding ti si awm tak phang rero la ka um sung an um lo. Ngai lo, thla ka cam zo sia. Cu si ahcun um ringring la va ṭha zik em ti operation dah. Ke. Tisa, cini, coffee, cawhnawi a um. Khuai pakhat sungah kan ret khawhmi kan phiar hnuah ṭhen a theih nawn maw? Tisa dang tein, cawhnawi dang tein, coffee dang tein ṭhen a ngah maw? A lo. Cuvekin nang le kei misual, mihloral, Satan kut sung ummi kha Pathian duhdawtnak cun in rak lak ih tuah cun Jesuh Khrih sungah ka lo ret zo a si in ti. Na ṭhat ruang le ka ṭhat ruangah a si lo, duhdawtnak ruang Pathian in tuahsakmi a si. A min sunglawi seh. Amen. Tuizan ah kan lei taksa cu Malaysia ZCF biakinn ah a um ko nain kan thlarau nunnak taktak cu Pathian in Adam sungah um nawn lo, Khrih sungah in ret zo ti hi Ca Thianghlim in in simmi a si. Kan siar sal ding. Ka duh tuk lawmmam. Nannih cu Nannih cu amah Pathian ih ruangah amah Pathian ih ruangah Jesuh Khrih sungah Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Nan um zo a si. Hi Baibal cang in a simmi kha na kiang ih to men tiah khan ruat hlah. Nangmah rori so ko lo ti Jesuh in tuah hin, nang cu ka sungah na um zo, Adam ah na um nawn lo, keimah sungah na um zo ti hi tuizan ah Pathian thu in puansakmi a si. Amen. Curuangah mi Jesuh Khrih sung um cun zo, Adam ih kan hrampi kha tuah cun Pathian in a sat cat thluh zo ih Jesuh Khrih sungah hramthar in bunsak zo, nannih cu amah Pathian ih ruangah Jesuh Khrih sungah nan um zo si a ti. Falam ah voikhat cu Matubuk ah crusade ka nei ih Falam pakhat te kha Sun ah thu kan zir, kan zir ih Zarhte ni tlai lam a si. Mi tampi in Pathian thu an fiang ih an lungawi zet, rundamnak co tla ziangmawzat Pathian in pe. Cun ah fala nute pakhat kha a fiang thei lo, a fiang thei lo, a thaizing ah a ni in zingbite a hung ih, "Sayapa," a ti, "Aw," ti, quarter, kan biakinn quarter cun kan rak to ih, Zaangfah tein hi na um hmun te ah rundamnak thu in sim sak aw. Mizan caan var a buai. Ziangah so a buai? A fiang thei lo kha a ṭap ih kei hmuah rundamnak ka fiang thei lo ih Pathian in hell ram tla dingah in tuah hrim a si ding. Mi hmuah an fiang, kei hmuah ka fiang thei lo ti zan varte a buai. I sim aw i ti le kei le a sim dan ka thiam fawn lo, nangmah sim aw i ti. Khati vek hi a nun a buai i ti ve tein ka thinlung ah lungawinak a khat, a fiang cih hngal ding ti kha ka thei mai. Mi tampi cu rundamnak an fiang lo khal le poi tinak an nei cuang lo, an helhkam aw cuang lo. Ngaingai cun ka lo sim ding. Phundang ah rak ruat hlah uhla, na rak ti uh hlah uhla. Refugee na ngah lo hnakin rundamnak na co lo hi a let, a let thawng ziangzat a poi sawn co ko. Ngaingai cun hitawk ah nan thleng ih nan thlen ta ciangmang cun refugee cu a thupi ko ve. Hitawk nan thlen hnuhnu cun asinain a siauh hnuhman siauh lomi Kawlram ah kan tam tuk phah hmanah himi na ngah lo ruangah thin na duh a dawi cu maw? Leitlun ah nun man ka nei lo ti vek hna a si. A hi refugee ngah lo ruang ih nun man nei lo tiang lawmam sa lawk pui ko lawmam te mi hman ngap ih si maw ngei? Refugee ngah lo ruangin nun man ka nei lo ti lawmam a tlak maw? Tlak lo. Mi hmuah ngah rero khi cu ka van a si cu Pathian khal in i duhdawt lo, i duhdawt lo deuh si cuang ding, i duhdawt lo cuang a si ding, midang hmuah ngah rero thla ka cam ve si, a si panga lo thlacam lo cu i phah pah man an ngah si. Vanram ticket la i siak lo. Cucu na buai ciamam. Pathian in ngahter lo tu cun a hrangah ol lutuk. A lo ngahter lo khal le, okay. Na hrangah tumtah a nei tinak famte. Ram thumnak thlen ruangih hlawhtling thluh minung an um cuang lo. Hlawhtling an um vekin hlawhtling lo maktara kan Laimi hrekkhat hman homeless hman thleng an um cu. Homeless thleng an um ho ko. Homeless cu khuitawk hmanah umnak nei nawn lo hi mi veranda le zin kap vek men ih riak. Rawl petu an neih pang len rak ei men. Cuvek hrawng ih homeless mi um ih ummi hman kan Laimi tampi an um zo ho ko. Moses cun, "Bawipa, na tel lo dingah cun hi hmun ihsin in hruai nawn hlah, khuitawk hmanah kan feh nawn lo ding," a ti. Ti duhmi cu ziang, Kanaan ram hi a nuam maw? Nuam tuk. Cawhnawi le khuaitizu luannak ih khat a si sinain na tel lo dingah cun Pathian khan a thin a heng cu Israel pawl kha an sual tuk maw si, kei ka lo thlun nawn lo, nangmah in hruai aw ti. Pathian kha le mah hman ih hruai thei nawn lo ih, Moses hruai aw ti tla. Pathian thinsaunak hman in a daih nawn, nangmah hruai aw. An duh tuk, kei ka tel cun ka thin suk aw thei lo, ka that thluh ngaingai hai ding. Si e, Bawipa hi can in hruai zo si, nang cu rak cawl thlang awla keimah in ka hruai ding a ti lamlam lo. Pathian tel lo cun ke kar khat hman a kar ngam lo ih, Kanaan ram khuaitizu luannak, cawhnawi umnak ram nuam tuk ti a thei keukeu nain, Bawipa tel lo ih cuvek ram nuam va thlen ding ai cun, na tel lo dingah cun kan feh ve lo ding, kei tla ka feh nawn lo ding hi sin. Pathian kha a vun kar tikah ziang a ti? Asile ka lo thlun ding ih colh hahdamnak ka lo pe ding a ti. Pathian lo ih cang ngam lo minung kan ram in kan ṭul. Pathian lo ih feh ngam lo, Pathian lam lo ih tal ngam lo, Pathian lungkimnak tel lo cun ding lai khal to aw hlah, Pathian mi ti cun, "E, Bawipa, ka ding ringring ding, nangmah ding aw," i ti ahcun, "To aw," ti cun, "Aw, Bawipa, ka to mai, kei cu nangmah ih to aw," i ti cun, ti theitu zumtu hi kan ram in kan ṭul. Ka duh si lawm. Samson a nu le pa in, "Hihi na nupi dingah a ṭha lo, zum lo tu vun zim tan lo an si," a ti. "Ka duh tuk a si lawm," a ti. Cucu ho khaw minung siatsuahtu, Pathian thu in a duh lo ti thei keukeu cu ka duh tuk si lawm. Baibal cu a zaten zohman thlun thluh thei cuang kan siang lo. Kha ho khaw na siatnak kha si kan Laimi hrih tiang in siatsuahtu. A nang ih khati na duhduh va tuahnak ruangih midang ciote Baibal zaten thlun thei cuang an siang lo na ti kha Si e, famkim tein leilung tlunah Pathian in minung hi maw famkim verver in nung ding khal in in phut lo. Cumi ruah kan sual ding ka tinak si lo. Paul khal in ka famkim ka ti aw lamlam lo, famkimnak dawi ka tlan rero sawn a ti. Famkim lo kan si, famkim ding hi Pathian in hniau lo lawlaw. Asinain famkim lo ti ruang ih duhduh tham phah si lo ih famkimnak dawi rero ih tlan ding hi kan si. Mi hrekkhat cu famkim cuang kan siang lo, midang te ziang ka tuahmi kherkher tuah lo khal hai seh, thil dangah an thinlung a si thotho, ṭhimnak ah, ṭhimnak menmen ah zu an in lo nain an thinlung a si. Zu in le, zu na in le thinlung sia kha tahṭhim aw hlah, Pathian cu rel aw hlah, leitlun minung min hmuh hmanah a bang aw lo pi. Kha kha na ṭanfung men hau khaw. Baibal ca cu ziang zohman an thlun thluh thei cuang lo hi ti pungsan ih duhduh ih thlahdah awknak ih hman hi hlohlaknak, thluasuah don lonak, camsiatnak, zinzawh reronak so khaw. Baibal hi ka thlun famkim thei lo, asinain Pathian cahnak ruangah, Bawipa ih bomnak ruangah famkim ka si lo nain famkimnak dawi in ka feh vivo ding ti hi Paul ih lungput hi kan lungput si ve dingah Pathian ih duhmi si. Kan Laimi Khristian in siatsuahtu cu kha ci a si cu. Ani te famkim cuang si lo, pastor pawl khal famkim cuang na he, zu cun in lo, pastor na nana cu ruk khal an ru lo. Asinain pastor hrekkhat cu lungmuhzi an thiam lo. Ya, ya, cu lungmuhzi cu ṭul. Kei tla cu ho, ka member pawl in soisel hi. Member zate cun si lo. Mi hawikom pawl pawl in a thil dang kha zianghman vun kaihnak ding in thei lo. Kawhhran dan a pahbal ti zong in le, Pathian zarah sum le pai thu ah, nunau mipatnak ah, rit theih thil thu ah, pastor ka ṭuannak ah Pathian zaangfahnak ruangah thlacam a ze tuk, Baibal a thei lo tuk, Pathian thu in cawm thei lo ti kha pakhat hman puai lak ding an thei lo hi. Lungmuhzi a thiam lo. A thiam lo i ti nuai nuai hlah uh, nan dam lo i ka lo ve, thla ka lo camsak i, kut kente thawi ka lo ve, hi bak lungmuhzi ziang so um ti. Nisuam sim ton awk le mi a bel au. Ai, ka nupi hman biak paih lo caan ka nei si maw? An ti lo lo tla cu. Si ko lo so. Minung leilung tlunah thawh fuh lo caan cu um so so cio in kan mut fuh lo caan a um maw? Um e, minung a pastor ruangah vancungmi lai kan siar lo. Mut ṭha ringring dingah hin nei cio hlah. Minung ti cu zan ih that thei lo, dam lo caan tla um. Thanat vek maw, ziang maw, zan varte ka pum nai ti vek kha vek ah. Hi tawm aw phai rak. Kan pastor pa cu ka va leng hi nak le a rak dom a ciamam. Na tho ṭha maw kha i rak ti cuang lo ti. E, nanmah tla an ti ve aw la, ziang so. An mai lo ti lawnglawng na hnga. Si lo so. Pastor hi zaang an fak ngai ngai hau khaw ai, pastor ka vun ṭuan hmun si ka theih deuh deuh. Curuangah evangelist pawl hi khuhsiat vek kan rak tuah i kan inntek pastor vek duhtawk kan rak phom. An member pawl hmai tikha chiah ding vek, evangelist vek khat pastor tikha chiah ding i ti vek te member i hmuhsual ding i an rak ti ti vek tla kha ka ruat rero i ai a va rak at thlak lo mah e. Evangelist hna cu Sia Thawng Cung in tiang a ti. Midwife vek, nau sartu vek, nau um suak ding kha, nurse pawl in an rak bawi an vun suahter. A suah ngai i a laihri vek an tan ngai, an ṭawn ngah cun a nui kut ah an rak cun ziang khan theih ti nawn lo cu. A cawmtu cu zo, a nu, a zun a thlau khale, ek a thlau khale, zo in a enkawl. Cule an hung tum deuh kum 4 kum 5, kum 3 4 hrawng an si le an pon a tam maw lai lai in pon tam kha kha evangelist cun nurse cun an theihpi nawn lo. Net ṭai ṭai deuh le. Ai, pastor si ruang i net ṭai ṭai. Ziang si ṭhu. Ṭai lo deuh si. A va hau em ti. Sermon a sau le. Shh, a let thei lo tuk. Tu lai hi vek zo nan sermon nawn lo. A ṭhing tuk. Kuat han, kuat han ti. Tawite sermon si la. Ziang thu man rel ding a thei lo. Thla si hi maw? Nan tho ṭha maw? Vun ti seh. Duang do dah, duang do dah, mi a tlon tum, mi a tlon tum, ti la. Bia lo deuh vun sehla, a khat ṭi ṭi tuk. A tawk zawn khal hi a har tuk. Mi va ve, farah rethei inn ah va lut tam deuh sehla. Kan pastor pa cu milian inn a leng ngam lo, farah lawnglawng si a len. Milian inn malte vun pel deuh sehla a tlon ti la. Curuangah kei cu ka ti tawk pulpit par in kum khat i voi khat hman lakphak i do lo tu le rawl ei sawm lo tu rengreng i rel sio hlah ka duh lo ka ti. A man ko lo so. Kei thinlung tluang tak si ka rel mai. A la pha voi khat man do, man mi do dah lo. A soisel tar kan ta tar pa. A ruang rai reng reng khi ti un ni tu ti le mai man te ruang rai le lo na si. Amah lo. Duhdawt aw, duhdawt an phu ho kho. A ngaingai cun kan ṭah lai in ṭahpitu. Kei tla tu ah rongbawl in rak sawm ka lungawi zet. Asinain kei cu thawhṭan ka tlung ding. Nan riahsiat nan mangpang ah hi nan pastor si, kei ka si nawn lo, nan pastor si lo, ei thla lo camsak tu ding. Curuangah zo vek saya nan sawm kha len, nan uar kha uar hlah ka lo ti lo, nan uar ding nain pastor tlukin nan pastor hnakin uar hlah. Nan pastor kha uar bik ringring a. Inntek nu in inntek pa hnakin mikhual khi zoh ṭha ciammam sehla, a pa ih hrangah cun mitmen har kem. Simu a har pei maw? Ding. Cule a rung rei deuh cun mitmen har lawng si lo. Hitawk ah hin lawng sa si si mai. Sa vau vau ding, sa hul hau ding. Mikhual zoh ṭhat kha cu a ṭha lutuk. Asinain inntek pa ih mithmai kha zoh thiam te thupi maw nu pawl? Thupi maw? Na mikhual kha duhdawt aw, ṭha zetin zoh aw. Asinain inntek pa bik ih ngaih lo ding tiang khawpi zoh ṭhat ding, zoh ṭhat ding a si lo. Jesuh nan ṭong duh lo. Lumuzi nan va thiam lawm tam tum em. Ngai ko. ZCF pawl in leitlun pastor hmuahhmuah lakin nan uar bik ding cu nan pastor si. Tlin lonak tampi nei ding, mi pastor thawi nan tahṭhim ahcun, hitawk cu mi pastor a tluk lo nan tinak tla minung cu um men ding, asinain na pastor ding ih um sung cu kha kha na uar bik ding. LCF pawl in zo pastor nan uar te, a lo kilkhawitu pastor kha nan duh bik le nan uar bik mi siseh. Cutikah nan karlak kha a dam ringring ding. Mah kilkhawitu sayate thawi kan karlak dam tak ih um timi hi kan setsai ih a kan dam, kan karlak ah zianghman huatawknak le piahtana um lo ti tluk ih member si le pastor si hi a nuammi a um lo. Ziangtik lai khal ih member sung khal ih pastor rem ti nei lo, a zo vek ra um khal ih khi deuh ringring, ki suah ringring ti vek minung hi maw thluasuah tla don a theih lo ko. Cuti ka ti ruangah pastor khal kan tling thluh tinak si lo, tampi zir ding cu kan nei cio famte. Lumuzi a thiam lo ti lo mai. Lumuzi ka duh sel ka thiam zong ta sa ka paih lo, ka nau na tawk cu. Ai tawk hi a tawk cia cu mi na tho ṭha maw, nan dam maw ti kha tawk famte. A ziangtik lai khal ti sur a si na khi thinlung um ngai. Hai ti vek. A liang sa cu cu ṭul. Pastor hrangih lumuzi ṭha bik cu ziang? Nan dam lo caan ih kan lo ve ih thla kan lo camsak. Nan harsat caan ih nan kiangte kan rak lo dinpi. Kan tawlrel theimi thil a um tikah kan lo tawlrelpi. Cutluk ih lumuzi dang cu ziang so um nawn? Lo leng ringring seh, nan ning hmunhma ding a si si. Kan lo len tam tuk le member dang in ziang in ti ding? A tlon in ti ding cu. Pastor pa in khite sung a tlon an ti ding cu. Cutikah in hmusual ding cu member dang khan kan len lomi khan. Cu zate malek le nitin rori len cawk len an si ce lo. Minung cu innsang ah mahte ṭulmi tla kan rak nei ve cu. Kei tla dan in tuahsak ih, in tuahsak ti cu keimah in dan ka tuah male, dan kha. Mah a thal awk aw lala dingmi thil kum khat ah voi thum tal member kha rawng thluh seh ti kha si. Kan member umnak le khi Tahan thlanmual kiang ihsin khi a ṭawng khal ah Bualrawn kiang tiang ah Tahan khuapumpi kan kulh thluh deuh thaw. Tu tla cu Pu Maing lam hmanh ah member thar kan nei ve, Pu Maing Tahan kan kulh thluh si mai. Cucu kum khat ah voi thum tal an ti. Pathian zaangfahnak ruangih kum kha voi nga, voi thum an ti nain voi nga ka rawng ih ka rel duhmi cu ziang si ti len. Cumi lo ah an dam lo caan le thil ṭul a um caan ah a hleice in ka veh caan a um. Cu lo ah kei vah ngeingei ka paih lo. Vah tam tuk a si le ca siar caan a um lo, a long tuk cu hnakin ka ti. Nitin ih lo pal rero ai in thla kan cam ih Baibal kan siar rero ih thlarau rawl ṭha ṭha kan lo cawm theinak ding kan kawl rero hi. Nan hrangah ṭha sawn ko. A hmaan maw? Nan pastor pa na duhdawt maw? Voikhat tal lakphak na in pi dah maw? Thaizing ah in pi hnga lo lei sawm cio. Ngai si, nang teh pastor pa hi lakphak na in pi dah maw? Nan tuah ṭul. Nan hrangah thla lo camsak rero ih, pastor pa, himi te hi taikhap pakhat te hi ka lo lak sawm ti tal um lo, necktie pakhat te ka lo lak sawm ti khal um lo ti vek cu a ngah lo. Kawhhran ah in a mak ngaingai, pastor par in mi ṭha ih piang in pastor an rel si lo. A ziang kupkap an par ih ti dah lo, mi tirhfa hnapkhir hman siang lo ti kha kan Lai ṭong ah a um. Zokhawthar ih kan rualpa cun pakei cun hnapkhir siang lo cu a zia lai, kei tla cu ka teren awk zia cu ka khak ka phui ding hmanah alnak ka dolh ta a ti. Khak phui ding hman ih alnak dolh ta a lawmam cu. Tuizan ah sim duhmi cu ziang si ti le, khalam lamah kan rung vak ciammam ih a ṭul dingah kan ngai mai ke. Nan thin a heng maw cumi ka rel hi? Heng lo. In zoh dan a va dang em. Pastor pa thawn nitin nan vak tlang ruangah tui a lo ṭhu si kei maw, tla in ti kei buai pawn. Kei mi thi thun thei ka si lo. Keimah thi ka nei tam tuk. Tui ṭhu thei ka si lo. Tui ka nei tam tuk keimah zoh in. Pathian zaangfahnak ruang ka thi lawng hman ka hmang cawk lo. Chairman pa, na hua maw ka relmi? Hua lo. Tlun hmu tlan, secretary pa tlan a ko kei. Pa, khavek saya kha, khavek na run sim ciammam ih meeting kan tuah ṭul ding tlan na run ti pang kei aw. Le. Nannih cu amah Pathian ih ruangah zo sungah, Jesuh Khrih sungah nan um le ding a ti si maw? Si lo, ziang a ti? Nan um zo. Zo so Jesuh Khrih sungah um? Zo so Jesuh Khrih sungah um? Keimah. Zo ih ruangah? Pathian ih ruangah. Kanmah taksa ngaingai cu tu khui ah um, van ah maw, lei ah? Lei ah um rero nain kan nunnak taktak cu Pathian in zo sungah a ret? Jesuh Khrih sungah a ret. Kha a si le ka vun sim sal ding cu ih Falam crusade kan tuah lai cun si maw in ti zing ah cun Falam nute cu aw rung to aw ka ti. Tiang ah rung to. Ziang sawn a fem thei lo hi ka ti. Ai, ka thinlung a lang lo i ti. A si len, thu ka lo sut ke aw, ka ti. Awi sut aw, ti to. Tu ah hin taksa dan in khui ah kan um, ka ti. Quarter sungah, a ti. Quarter khan kan to cu zing lakphak kan in khan. Quarter sungah kan um si lo maw, ka ti ko a si. A si le tu fangah quarter sung ih um dingin ziang na tuah ding, ka ti. Ka rung luh tla ṭul ke cu, a ti. Si ngai. Tu hi khui ah so kan um, ka ti. Quarter ah. Quarter sungah kan um ti aw. Aw. A si le tu fangah quarter ih um thei ding, quarter sung ih um thei ding ziang na tuah ding, ka ti. Kan inn ihsi ka hun ih ka rung luh a ṭul ke cu, a ti. Tu fangah hin maw, ka ti. Thei thei lo. Tu fangah hin khui ah so kan um, ka vun ti. Quarter sungah. A si le tu fangah hin quarter sung ih um dingin ziang na tuah ding, ka ti. Cucun a vun fiang buar mi. Sayapa, ziang so tuah ding um nawn hi, ka um zo sisi. Tu hi a sungah, quarter sungah ka um zo sisi. Si le Bible ka lo siar sak ke aw. Nannih cu amah Pathian ih ruangah Jesuh Khrih sungah nan um zo, ka vun siar sak le ten. Puk! A baw vun po, a vun fiang ih, Sayapa, ka lungawi tuk lawmmam. Kei Jesuh Khrih sungah Pathian ih rak ret zo ti hi ka rak theih lo ruangah Jesuh ih sung ih luh tengteng ka rak tum ih a sung ih um thei dan ding hi ka mangbang ih cucun ka nun ih rak tu voi. Pathian in kei hi Jesuh ih sungah ih rak ret zo maw? A lo ret ka ti lo, kei in Bible in amah Pathian ih ruangah nannih cu Jesuh ih sungah nan um zo a lo ti. A lung a awi tuk lawmmam ih a fiang tuizan ah hi biakinn sungah tuah hin kan um ih, ziangtin biakinn sungah kan um ding tuah hin ti hi a ṭul maw? Hi ti vun ṭan ciammam ih, ai ro ti khal a ṭul maw? Lo. Curuangah Pathian ih rundamnak in tuahsakmi hi a va sunglawi lawmmam em, kan siar sal ing. Nannih cu, nannih cu, amah Pathian ih ruangah, amah Pathian ih ruangah, Jesuh Khrih sungah, Jesuh Khrih sungah, nan um zo a si. Nan um zo a si. Nunau naupai lai kha hi biakinn ihsin Pudu Plaza kha thleng sehla, naute khuitawk thleng ding? Pudu Plaza. Feh thei sawm. Ziangah feh lo cun a thleng ding, motor le to thei lo. A nu ih pum sung ih um ruangah a paitu a nu a thlennak tiang a thleng pei maw? Thleng ding. Cu si ahcun mi Jesuh Khrih sung ih um hnu cun khuitawk a thleng ding? Hell ah maw van ah? Ziangah? A sung ih ummi pa kha a ṭha tuk a si maw? A sung ih ummi nu kha a fel tuk a si maw? Si lo, a umnak pa Jesuh Khrih ih tlinnak ih ruangah cuih Jesuh ih sungah cun zo a um? Zo a um? Zo in in ret? Pathian in. Cuih ruangah Jesuh Khrih sung ih kan um ve tein zo thawi kan pehzom awknak a cat ve thung? Adam thawn, Adam cu kan bai ta a si. Curuangah in rak cawng uh. Mi zokhal, mi zokhal, Khrih sung ih um ahcun, Khrih sung ih um ahcun, sersiam thar a si. Sersiam thar a si. Khuitawk um ahcun, Jesuh Khrih sung ih um ahcun sersiam thar a si zo. Curuangah Pathian in Khrih sung ih kan um ve tein zo ah in puang? Mihlun maw mithar ah? Mithar tiah Pathian in ko hngat. Kan rak cawng sal ing. Mi zokhal, mi zokhal, Khrih sung ih um cun, Khrih sung ih um cun, sersiam thar a si. Sersiam thar a si. Thil hlun hmuahhmuah, thil hlun hmuahhmuah, a cem thluh zo ih, a cem thluh zo ih, ngai hman uh, ngai hman uh, ziangkim, ziangkim, a thar thluh zo a si. A thar thluh zo a si. Thil hlun hmuahhmuah ziang a ti? A cem. Zo sung ih ummi? Khrih sung ih ummi. Curuangah thil hlun le kannih kan sai maw nawn? Adam si a suakmi thil hlun le kei kha pehzom awknak ka nei nawn lo. Jesuh Khrih sung ih ka um ve tein Pathian in thil hlun hmuahhmuah a cem thluh zo ih ziangkim a thar thluh zo si hi. Curuangah kan tharnak hi na thinlung ah khan tharnak hawl hlah. Na hmu lo ding. Hitawk ihsin na suah ve tein na duh lo zawng an lo biak le na thinheng lala ding. Kan tharnak hi kan thinlung ah a si lo. Jesuh Khrih sungah mithar in ti Pathian in a min sunglawi seh. Amen. Cumi haukhawm minung tampi nan theihthiam lo ruangah piangthar timi hi danglam tuk le ziangmaw ding vek ih an ruah ruangah an nun hi Satan in a tibuai ṭheu. Piangthar ti cun lupar ih mi in zun le ek an thawh khal in hihi ti ngaidam thei. Ei ding piak khat khal a um lo khal in, Amen, Hallelujah ti thinhar khal pakhat hman um nawn lo. Dam lo thih zik cuakco khal in, Hallelujah, Hallelujah ti thei khi, khi vek dingin an ruah tikah riahsiatnak le an nei lai, a caan caan le an thin a bang tikah, ai, kei hi ai, ka piangthar lo si ding. Jesuh rori in ziang a ti, hi leitlun ah harsatnak nan tong lo ding a ti lo, nan tong ding. Asinain keimah in leitlun ka neh zo. Nan tong lo ding in ti lo. Harsat ton ruang ih tu tahṭhimnak ah kan duhdawtmi tla in thihsan tikah kan ṭap. Ai, a piangthar lo si ding, a fate thi a ṭap. Pakhat nu cuvekin a ṭong cu, a fate thi a ṭah kha a piangthar lo si ding ti. Co ci dah, kan fate thi cu rel awla an nat besiat deuh hmanah kan rawl ei hman a nuam lo. Mi an fate an thi an ṭah ruang khin piangthar lo ti a theih maw? Thei lamlam hlah. Mary le Martha te an Lazar an ṭah pa thi nasa tukin an ṭap si lawm. An ṭah hmanah Jesuh tla a ṭah bompi lam kha Jesuh hman a ṭap si maw? Khai a ṭah kha minung tampi in an zum lo ruah a ṭap an ti thuphan a si lo. Leilung tlun ih sual in a rah suahmi thihnak a thlen ruang ih duhdawt awmi karlak ih thihnak thlen ruang ih thinnat duahdonak, zuntuar duahdonak kha Jesuh in a hmuh tikah a tuarpi ve tuk ruangah a ṭap sawnmi a si. Curuangah ṭah tengteng ding mithi um le ka ti lo nain mi an thi, an sungkhat unau, an nupa maw, an fale vek maw, an thih ruang, an thi ih an ṭah ih ruang ih piangthar lo ti a theih lamlam lo. Leilung tlun taksa thawi kan um sungah maipai thih ni hnih hiohio tla cu miziang kan si ding. Ya, pakhat pa lawng ka pa thi ka ṭap sur a ti si maw? Ai. Pai thi kan i ṭap sur cu khi khat lam ran minung deuh an si chawn tinak si. Ruangah kan rak cawk sal ning. Mi zokhal, mi zokhal, Khrih sung ih um ahcun, Khrih sung ih um ahcun, sersiam thar a si zo. Sersiam thar a si zo. Khuitawk ih um ahcun, Khrih sung ih um ahcun, thil hlun hmuahhmuah a cem. A cem thluh ih ngai uh, ziang hmuahhmuah a thar thluh zo. Thil hlun a cem a ti maw? Curuangah thil hlun le kannih Khrih sung ih ummi pawl cu thil hlun thawn kan saing aw nawn. Curuangah ka phiat thei lo ve, ka ti thei lo ve, ka hlon thei lo ve, um ve lo. A saing kan saing aw nawn lo sawn. Ka tahṭhim ṭheu, a mawi lo nan ngaithiam uh. Kan zun le ek kan ai si a suah kan hlon hnu rengreng ah dai khal kan tum nawn. Ziangahtile kanmah si a suah ve tein kannih thawn pehzom awknak a um nawn lo. Cuvek cia ko. Adam ih si a suahmi thil sual ten um, thil ṭha lo, fihnungza nundan ko kha Adam ih kan um lai ahcun kan nun mawngtu a si, kan mawh lo, in mawng ding rengreng a si. Tuah cun ram thar sungah kan lut zo, Jesuh Khrih sungah Pathian in ret zo ruangah hi thil hlun le kannih hi kan saing nawn lo. Kan hram cu Jesuh Khrih sungah bun a si zo ruangah kannih cu vanlam thawn lawng ih pehzom awknak nei zo kan si ruangah hi lam thawn pehzom awknak kan nei nawn lo. Cu ka phiat thei lo ve, hi he ka hlon thei lo ve si lo, kha kha Satan ih lo bumnak men hau khaw. Ziang thawn a bang rep, na zun na thawh zomi na tham rero le na ek na thawh zomi na tham rero thawn a bang rep ciah tinak. Ke, zo law. Bible sungah hi tissue ka ret. Bible hi kan tuam ding ih Kawlram ah Tahan ah kan kuat ding, a sung ih cahnah khuitawk a thleng ding? Ziangah? A cahnah kan kuat lo. A Bible kan kuat sinain Bible sungah kan ret. A thleng kem? Bible thlennak paoh a thleng pei maw? Ziang ruangah? Cuvekin nang kha zo sungah na um zo? Jesuh Khrih sungah. Cu si ahcun Jesuh hell a tla pei maw? Jesuh ih hrangah hell ram tlak tivek um maw? A si ahcun hell ram tla lo dingmi Jesuh ih sungin a um hnu hmun ziang so hell ka tla pang ding ti na phan rero duh. Na hrangah hell hi phan ding a um nawn lo. Pathian sunglawi seh. Amen. Cumi thutak kha Pathian theihter in tum. Mi in cumi cu a thluak men seh, a nun taktak ih a vun fen hi cun maw, hell ram ka tla pang ding ti vek men hi, hell ram cu meisa ih khat si a ṭih a nung nain, amai ta a si nawn lo ruah, ani hrangah hell ram lamzin a um nawn lo ruah, zumtu ih hrangah, a hrangah ṭih ding pakhat hman a um nawn lo. Cucu na thuanthu si dingah Pathian lo tuahsakmi a si. Jesuh Khrih sungih lawng cu tilik a san paoh le an lawng ziangtin a um? A sang deuhdeuh men, Noah te sung kha. Ai, kan lawng a pil pang ding ti hi thinphang nan um pei maw sungah? Lam hnangam tukin um tuizan ah Jesuh Khrih sungih kan um ve tein Pathian in Khrih sungah luatnak famkim in tuahsak. Kanmai thlacam le kan pek le kan thil ti theinak ruang a si lo. Cuvek men ruang ih luat sehla kan tuah thei lo caan pohpoh le kan luat lo sal ding. Khrih sungah Pathian in ziang ruang Jesuh Khrih sungah in ret? Ke zo uh. Bible sungih ka retmi cahnah kha a fai maw fai lo, a sungah ngan a um maw um lo? Ngan a um maw um lo kan thei maw? Thei lo. Hman cia maw hman cia lo ti khal? Thei lo. Thei lo. Ziang ruangah ziang in a phen? Ziang in a tuam? Bible in. Cu si ahcun nang khal kei khal Jesuh Khrih sung kan um ve tein kannih kan fel maw fel lo ti kha a lang nawn maw? Lang nawn lo. Zo in in tuam? Jesuh Khrih felnak le thianghlimnak in in tuam zo ruangah kannih Pathian in run zoh tikah kannih kan lang nawn lo. Zo lawng a lang? Jesuh. Jesuh, Jesuh cu Pathian in a duh maw? Duh. Duh tuk, ka fapa ka duh kuah komi a si a ti. Cui a duh kuah komi pa ih sung kan um ve tein kannih lang nawn lo in Jesuh lawng a lang tikah kannih cu in zoh tam le Pathian a si ka piat. Pathian cu rel lo, kan veng hnen hman in theih tam le an si ka piat. Asinain Jesuh cu Pathian in a zoh tam le a lung a kim deuh deuh. A sung ih Pathian in in ret zo ruangah kannih lang nawn lo in Jesuh lawng a lang ih a felnak le thianghlimnak in in tuam zo ruangah nang le kei misual kan lang nawn lo. Curuangah Pa ih hmaiah phentu Jesuh ih felnak le thianghlimnak kha kan thuam dingah Pathian in pek. Curuangah Isaiah 61 cang 10nak kan cawk ding. Bawipa cun, Bawipa cun, nasa zetin, nasa zetin, ka lung a awi ding. Ka lung a awi ding. Anih cun, anih cun, mo neitu ding cu, mo neitu ding cu, a cei awknak ih, a cei awknak ih, a cei awk vek le, a cei awk vek le, mo cu, mo cu, a thuam ih, a thuam ih, a cei awk vekin, a cei awk vekin, Bawipa cun, Bawipa cun, rundamnak, rundamnak, hnipuan in in thuam ih, hnipuan in in thuam ih, felnak kawrfual, felnak kawrfual, in hruhter a si. In hruhter a si. Cui felnak kawrfual Jesuh Khrih Nannih cu amah ih ruangah, Pathian ih ruangah Jesuh Khrih sungah nan um zo. Cuih Jesuh cu a ti Baibal in, kan hrangah fimnak ah tuah a si, felnak le thianghlimnak le tlanhnak hrang khalah tuah a si, a ti. Curuangah Bawipa Jesuh Khrih sungah mi a um ve ten, Jesuh Khrih sung ih um ve ten, Pathian in cupa cunu kha ziangvek misual a rak si khalen anih a hmu nawn lo. Tuizan ah nang le kei kan langtam le Pathian hi a sik pian. Curuangah lang lo ding lawlaw in zo in in tuam, Jesuh in in tuam zo ruangah Baibal ka lak cun a sung ih canhah tel lo thei si maw? Si lo. Si lo. Cuvekin Pathian a Fapa Jesuh Khrih a rak co hlanah khan a sung ih ummi nang teh na tel maw? Tel. Cu si ahcun ka hrangah hell ram a um nawn lo. Pathian sunglawi seh. Amen. Fiang maw? Fiang. Le kan zoh ding. Jerusalem biakinn ah Pathian a rak um ih, thukam hlun san ah biakinn sungah um nain biakinn le Pathian hi an pehzom aw thei lo. Ziangruangah tile Pathian cu a nungmi a si. Biakinn cu thing le rua a thimi nunnak nei lo si ruangah an pehzom aw thei lo. Asinain tui ka rel vekin naute le a nu ve thung cu, naute kha a nu ih pum sung ih um tikah a um men a si lo. A nu thawn an nunnak rori an pe aw ih naute ih nunnak hrampi cu a nu ah a cang. Cuvekin Jesuh Khrih sung ih Pathian in ret ve ten Jesuh Khrih thawn ṭhen theih loin Pathian in pehzom hngal. Curuangah si Paul in, "Kei ka hrangah cun nun hi zo si, kan zaten Khrih a si," a ti kha. Jesuh Khrih sung kan um ve ten Jesuh thawn ṭhen theih lo, naute cu a nu ih pum sung um ve ten a nu thawn ṭhen theih lo ih nunnak rori an pehzom awk vekin, nang le kei khal Pathian in Khrih sung in ret ve ten Khrih thawn ṭhen theih nawn loin kan nunnak rori Pathian in pehzom sak zo. Cumi cu si Baibal in Pathian ih a pehzommi cu minung in zohman in zohman ih ṭhen theih nawn lo Pathian in pehzom zo. Nu ih pum sung ih ummi naute cu a nu ih nunnak ring loin amah tein a hran tein nunnak a nei lo. Cuvekin Khrih sung ih kan um ve ten a dang tein kannih nun kan nei nawn lo. Khrih nun kha ṭawmtu ah Pathian in tuah ta a si. Cutikah zoh uh, naute in amahte a nu ih pum sung ih ummi in rawl a hawl thei lo. Amahte rawl khal a bar thei lo nain a nu ih eimi vitamin hmuahhmuah kha zo sungah a lut. Cu si ahcun a vitamin hrampi, a nunnak hrampi lawng si lo, a vitamin hrampi, a cahnak hrampi, a ziangkim ih cahnak hmuahhmuah a laksuahnak cu a kungpi cu a nu a si ti kha fiang zo. Cuvekin Jesuh Khrih thawi in pehzom awkter ve ten kan nunnak hrampi lawng a si lo, Jesuh hi kan thluasuah hrampi khal a si. Jesuh ihsi a luangmi pohpoh cu midang hnenah a luang lo ding. Naute a nu ihsi a fehmi vitamin hmuahhmuah cu naute sung ih a luh vekin kan hrampi a simi Jesuh Khrih ihsi a irhsuakmi thluasuah hmuahhmuah cu midang ta a si nawn lo ding. A sung ih ummi nangmah le keimah ta a si thlang tinak a si. Pathian sunglawi seh. Amen. Ziangtluk ih sunglawi a si hi. Himi Pathian ih ka vun theih fengter hi aw. Ka lungawi dah cu ka pianthar ah hi ka rak thei hrih cuang lo ho kho. Pathian in i vun hmuh fengter tik tikah ka hrampi Jesuh a si. Naute cu a nu a dam ih rawl a ei, vitamin ṭha ṭha a nu ih kai luh tikah khai a nu ih kai lut men si lo, naute sungah a kuat ih naute taksa ziang thei lo te sungah khan zaten vitamin a kuat vekin Jesuh Khrih sungah Pa Pathian i ret ve tein ka nunnak hrampi lawng Jesuh hi ka nunnak hrampi ti men hman a si lo. Ka thluasuah hrampi a si, ka damnak hrampi a si, ka lungawinak hrampi khal a si. Amah ihsi a luangmi thluasuah hmuahhmuah cu hmun dangah a luang lo ding. A sung ih ummi nangmah le keimah khan a luang lut thlang ding tinak a si. Cutlukin haukhawh Pathian in Jesuh ih nun in ṭawmter, a hmin sunglawi seh. Amen. Ziangtluk sunglawi seh. Cu si ahcun ziangso ka farah na ti rero, ziangso ka rethei na ti rero. Kan dornak petu kan lungpi le thluasuahnak kan hmuhmi vialte hi Jesuh nih keimah ka si a ti. Kan hrampi cu Jesuh Khrih a si. Kan hrampi, Adam ih kan hrampi kha tuah cun Pathian in a sat cat thluh zo ih Khrih sungah hram thar in bun zo cu cu si. Mifim lungto par ih in sak a timi kha tuizan ah cun na si zo maw? Si zo maw? Pathian duhdawtnak ruangah himi in sitertu kan Pathian sunglawi seh. Amen. Leilung tlun mi pawl cun an hrampi hi an sipuai ih an company, an hnaṭuan hi an hrampi an nei. Cutikah an company a piat pang ahcun an bo khal a piat thluh ih Khikhi maw a hlan ah cun mi fel tuk a rak si. Sinain zu tam ah cang ziah so. A siphuai hmuahhmuah a biuk thluh i a beidong tuk zu tam ah cang pante. Ziangah a siphuai kha a hrampi a rak ruat. A hnaṭuan kha a hrampi a rak nei. A company kha a hrampi an nei tikah an company a biuk ve tein an nunnak thih mai khal poi an ti nawn lo. Nang le kei cu maw? Khai kan hnaṭuan, kan siphuai i kan hnaṭuan, ziangkim leilung tlun i kan tuahmi kan hrampi a si lamlam lo. Kha cu kan hnaṭuannak men lawng a si. Kan hrampi cu Jesuh a si. Kan hnaṭuan cu a siat thei, kan hrampi cu ziangtik hmanh a siat dah lo. Amen. Pathian sunglawi seh. Amen. Hitin ka tahthim ṭheu. Haikung na nei, bawr ngaingai ti na rah, maktarai na rah. Zarhpi ni na khawng sungah nauhak khuat suak in a zar bawrnak bik kha an rak sai nain an rak fir thluh. Na ra tlung cu na thinheng tuk. Asinain na thinlung i rung lung cu, a hram a siat cuang lo, a hnge an thlak menmi a si, a cerh sal leh ding ti kha na theih tikah ruahsannak na nei sal. Cuvekin unau, na hnaṭuan cu an lo ban thei, na company a piuh thei, na keril cu a siat thei, asinain a hram a cah lo, Jesuh Khrih kan hrampi a siat lo phot hi cun, Pathian cun nang cun hnaṭuan hi kuat khat lawng tla na thei ding, rawl hawlnak hi kuat khat lawng tla na thiam men ding, Pathian cun thluasuahnak lamzin hi pakhat lawng a thei lo, tam tuk a thei. A fale hrangah hin thluasuahnak lamzin hi tam tuk a thei. Curuangah kan lung a piuh ti vek men ah Pathian fale hi beidong maimai ding kan si lo. Khat lam i sangka in khar sak le khat lamah sangka thar in ontu Pathian a si. Amen. Zawlnei Elijah kum 3 le hrek Israel ramah paam a thleng. Ruah cu rel hlah, dai hman for khat hman a for lo, kum 3 le hrek. Cucu an ram ro dan ding cu vun zoh hnik uh. Thingkung hmuahhmuah a ro thluh. Mipi beidong in an um. Culai ah Pathian in Elijah, Cherit tiva va feh awla nangmah cawm dingin tlanghak thu ka pe zo, a ti. Vate hmuahhmuah lakih aa bik zirh thei lo an timi tlanghak kha Pathian in thu ka pe zo, amah in lo cawm ding, tiva va maw, a ti. Mi paam an tuar ih ei ding an nei lo lai ah Elijah cu a rawl ei ka thaw deuh deuh. Pathian in sa le rawl in a cawm, sang thawn a cawm deuh deuh. Paam an tuar hlan hnakin a rawl ei thaw deuh deuh. In ṭhua rero, asinain a palh vemi cu ziang, punghman tuk ih tlanghak a rat thlang khan a si pawnsar taktak van lam zoh nawn lo, tlanghak ziang ti kha ra zar kio ti a hmanrua sawn kha a mit a fu thlang cu a hmanrua cu cun Pathian, hi cu keimah lam zoh nawn lo, a hmanrua tlanghak sawn khi a thupi thlang a ti khan tlanghak a zuanter duh nawn lo. A tiva tlanmi le a kanter cem, a si pawnsa cem. Kannih sehla zu en nawn lo ti. Cuvek tein Pathian ṭhatzia ka rel duhmi cu, Elijah, na thinphang aw hlah. Nangmah lo cawm dingin Zarephath khua ih nuhmeinu ka timtuah zo, a ti. Hi lamah sangka khar le hi lamah ong theitu Pathian kan nei. A min sunglawi seh. Amen. Kan Pathian cu sangka pakhat lawng theitu a si lo. Vanram luhnak lawngah sangka pakhat um men na. Thluasuah in pek duhnak ahcun sangka pakhat lawng a nei lo, a tor le seng in a nei. Curuangah kan hnaṭuan leilung tlun ih kan cangvaihnak tu kei tla hi rawngbawltu ka si nain ka rawngbawlnak tla hi maw ka hrampi si lo hauhhau. Hi cu Pathian i bawlter sung ka bawl kei. Minung dan in dam khal sehla kum 70, 80 tla cun phusen hman ka tar tuk kei, ka tuah thei nawn lo ding. Asinain ka rawngbawlnak cu Bawipa ih hna ka ṭuan theinak men si, ka hrampi a si lo, ka hrampi cu amah thotho a si. Curuangah kei ka phang lo rengreng, ka tar tikah ziangso ka ei ding, ka no lai liangluang ih i sortu Pathian ih cawm ding ka ti men, i damter zat cu. Ziangah cozah ṭha hman in an hnaṭuan ding ih an kawh ngammi cozah hnaṭuan cu pinsin tla an pe ngam sisi. Ram ṭha tla cun an pinsin in an tar hnuah an pinsin te an ei thei, cawm aw thei men si. Cumi hmuahhmuah ai sang sawn Pathian cun Pathian cu maw mi sor an tlak lai lawng ih sor duak ih a tlak nawn lo hi timi hlon pawl Pathian a si lo. Hi tawk ih a rak sor rero zomi cu ruah David a au dum do kum 70 si khan ka no lai sin ka zoh rero ih ka tar tiang ah hin Bawipa in amah rinsantu pawl, amah ngaihsaktu pawl hi a thlauthla dah lo, a tlansan dah lo, an tefa tiang khan kutdawh rawl khawng khan an um dah lo a si a ti. Pathian sunglawi seh. Amen. Curuangah David ih hrampi cu Pathian a si. Na hnaṭuan hi na hrampi si lo so khaw. Curuangah na hnaṭuan sinpi lo men ruah ziangso na beidong? Ziangso na thinhar? Na zu en ngah lo men ruah ziangso na beidong ding um? Zu en hmang ih Bawipa ih thluasuah lo pek duh le mah thu, zu en hmang lo khalin thluasuahnak neitu cu Pathian si maw si? A ngaingai te ti ahcun Tui na bo a hi teh, tui hlan kum 20 kha vun zoh sal. Himi bo i thleng ding hmanin na mang hmanah na rak ban lo hi. Malaysia ti tla cu vanram den khi khat lam ral i um ah cu kan rak nei lam. Thungai hau kho, tuah tla cun na khua bangin na tlangleng cu lo cawm vekin si na tlan rero tunah. Khuahmun bang si lo, Malaysia nan tlan rero men lam. Ka rel duhmi ziang a si. Tui kan bo ah te hman hi, tui hlan kum 20 ah hi dinhmun hman ka thleng ding ti kan ruat ban lo. A ngaingai cun kan Lai hri tantu hi maw vai nim hau kho si. Laitlang hrekkhat tla cu Kawl ngapi kan ei i cutite kan si Laimi hi. Pathian ṭhatzia cu tu ahcun milian pawl i eimi kan ei ve, mi bak ei cuang an siang lo milian pawl hin. Thungai hau kho. Milian hrekkhat tla cu maw natnak bawr in an khat ruangah an duh vek hman ei ngam lawn. Ti ziau zo te fang. Te fang. Kannih cu lai ah an thur hang le ngapi rawh te. Khayan sin thawi bawl mi ei men hman tuk kia puar ngah rawh si kan ti thei hi. Liang tluk sunglawi ha si. Thungai hau kho. Curuah vanduai ah na ruat aw ding maw si? Pathian i ṭhatzia hi ka ruah tikah hin ka nun hi Jesuh Khrih sung i um hi a va sunglawi lawmah em. Kanmah te kan um thei khal a si lo. Kan ciar sal in a sunglawi tuk. Nannih cu amah Pathian i ruangah Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Asile Jesuh Khrih sung kan um ve tein ziang kan co? Ziang kan co? Rak co mu. Pathian in kumkhua nunnak in pe. Cui nunnak cu a Fapa sungah a um. Cui kumkhua nunnak umnak Jesuh sung i Pathian in ret ve tein ziang kan co hngal? Kumkhua nunnak. Jesuh sung i um cingin ai kumkhua nunnak ka co lo bang ni ti phan ding um nawn maw? Nawn lo. Kan rak cawm hrih ding. Hnangamnak a lo pek. Leitlun i pekmi vek a si lo. Keimah i hnangamnak a lo pek. Cui ruangah ṭih hlah uh. Nan thin khal phang hlah seh. Hnangamnak a lo pek. Jesuh Khrih sungah hnangamnak a kim. Curuah Khrih sung i kan um ve tein Pathian in ziang in pe? Hnangamnak. Ziang hnangamnak? Amai hnangamnak, cui amai hnangamnak cun ziang in pek, leilung i pekmi vek a si lo ti. Curuah leitlun khal in hnangamnak cu mi a pe thei. Asinain leitlun i pekmi hnangamnak cu len ruangah, dam ruangah, hlawhtlin ruangah hnangam duak men, tlin nawn lo le hnangamnak khal a hlo ci, a langte sung. Jesuh i pekmi hnangamnak kan sung i um ve tein, aw, ka thi khal sehla vanram ka ta si zo, hell ram hi kei thawn a saing nawn lo, vanram ka ta si zo ti ngamnak hi maw milian pohpoh in nei hlah hai kho. An paisa cu an hnangampi nain vanram ka ta an ti ngam cuang lo. Hell ram ṭihnak in an khat. Nang le kei, annih vekin zianghman kan nei lo nain, hi thutak Pathian in cotu in tuah ve te cun vanram ka ta si zo, hell ram hi ka ta si nawn lo kan ti ngamnak, hnangamnak kan neihmi hi Jesuh i pekmi hnangamnak cu a si. A min sunglawi seh. Amen. Cui hnangamnak cu na ta si maw? Si. Cui hlei ah kan rak siar sal ding. Mi zokhal Khrih sung i um ahcun sersiam thar a si. Thil hlun hmuahhmuah a cem thluh i, ngai hman uh, ziangkim a thar thluh zo a si. Jesuh Khrih sung i kan um ve tein ziang in ti bet lai? Pathian kumkhua nunnak nei, hnangamnak nei lawng si lo. Mi ziang in ti, mi thar. Curuangah piangthar kan ti rero hi thil dang si lo. Pathian in kei misual hi Jesuh Khrih sungah i ret zo a si ti theifiang i a tak i kan co ngahmi hi Baibal in piangthar timi cu si. Mi zokhal လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ တည်ရှိနေလျှင် အသစ်ပြုပြင်သော သတ္တဝါ ဖြစ်ကုန်၏။ ဟောင်းသောအရာ တို့သည် ပြောင်းလဲ၍ ခပ်သိမ်းသောအရာ တို့သည် အသစ်ဖြစ်သွားပါ Sunglawi tuk. Jesuh Khrih sung i ummi pohpoh cu Pathian in mi hlun a ti maw, mi thar a ti? Mi thar. Cu si ahcun cui Jesuh sung i ummi cu zo a si? Cu si ahcun tuihsan sin Pathian min hmuahmi ziang na si? Mi thar. Cucu si, Baibal in piangthar ti rero mi kha. Pathian thu na rak ngai hi na sir aw maw? Na sir aw maw? Sir aw lo. Sir aw lonak tlak na nun ah thil thleng a um maw? Comi na nei maw? Nei. A va sunglawi em. Kan siar ding. Keimah cu, keimah cu lam le, lam le, thutak le, thutak le, nunnak a si. Nunnak a si. Jesuh in keimah cu lamzin le thutak le nunnak a si a ti. Ziang lamzin? Vanram lamzin, nunnak lamzin. Cu si ahcun Jesuh sung ih mi a um cun lamzin lengah a um, lamzin sungah. Lamzin sung ih um ngah zo ruangah vanram ka ṭheh pang ding ti hi a hrangah phan ding. Asinain mi Jesuh sung ih a um lo pi pawl cu tuihsin vanram zin an ṭheh cia maw? Ṭheh cia. Cu lak ih nang Jesuh sung ih Pathian lo umter hi vanram zin ṭheh theinak lamzin a um nawn lo. A sunglawi maw? Sunglawi. Korin kuat hnih tumpi 2 fate 14 kan rak cawng ding. Sikhalsehla, sikhalsehla, Khrih sungah, Khrih sungah, nehnak ih, nehnak ih, in hruai ringringtu, in hruai ringringtu, Pathian hnenah, Pathian hnenah, lungawi thu um hram seh, lungawi thu um hram seh. Khrih sungah nehnak hmun ih in hruai ringringtu, curuangah Jesuh Khrih sungah nehnak a um maw? Um. Um. Curuangah Jesuh Khrih sung ummi pawl cu sungtu maw kan si, nehtu? Nehtu. Nehtu so khaw na si zo. Curuangah, ngai aw, thinharnak, beidongnak cu a rung thei lo ka ti lo, thli vekin a rung hrang thei ko. Asinain khai beidongnak, khawvel mi thawi kan danglamnak cu ziang? Beidongnak le thinharnak hi rung ve ko seh, khawvel mi hnen khalah thleng ko, kan hnen khalah rung thleng ding, leitlun um sungah. Asinain kannih cu beidongnak le thinharnak kan ton khal le khawvel mi vek kan si lo. Pathian in sungtu ding ih kawhmi kan si lo, nehtu ding ih kawhmi kan si. A caan caan ah harsat beidongnak in Satan hin harsat beidongnak hmang ih in neh zik zuak zo caan um hmansehla, neh zik zuak zo men lawng a si. A tawp ahcun Pathian fa nangmah le keimah sawn hi nehtu ding ih Pathian ih kawhmi kan si. Sungtu ding kan si lo, nehtu ding ih Pathian ih kawhmi kan si. Curuangah Paul in ziang a ti, Khrih duhdawtnak ih ta hi ziang so in ṭhen thei ding? Harsatnak in maw, zarhpi ni leng an rak sermon leh ding. In ṭhen theitu a um pangah tiin a tlunah khan thil pasarih a harsa mi mi kha a hril suak. Khai pasarih a vun hril, hi khal hi pasarih men in in ṭhen thei lo. A hnuai ah thil harsa van tiang a tawk ih, leikaw sung tiang a tawk ih, thil ummi um lai ding tiang a tawk ih, 10 a zate 17 rori kha, hi 17 leilung tlun ih thil ṭihnung bik 17 kha hi pawl hin teh Pathian ih Jesuh Khrih par ih duhdawtnak kan hnen ih a langtermi lak ihsin ṭhen theitu kan nei maw ti kha vun zoh tikah pakhat hnu pakhat namhar, thihnak, ṭamnak, taklawng sinak, hnipuan ei ding khal neih lonak, farahnak, retheihnak, thihnak, nunnak, vancungmi tiang, thuknak, sannak tiang, thil um zomi a ra um lai ding tiang khin ṭhen theitu a um maw ti kha a vun tawk lio. Pakhat hman hi um lo, Pathian in duhdawtnak ih ta hi in ṭhen thei lo ti men lawng si lo, nehtu ih nehtu sin kan si a ti. Tuizan ah nang hi sung ding ih Pathian lo kawhmi na si lo. Bawi Khrih ralkap nun rulhreng in neh zik hmansehla, Hakha, Hakha. Bawipa ralkap mi rulhreng nih tai deng hna hmanseh. Bawi Khrih ralkap mi ral vialte hnakin an ṭhawng deuh. Satan in neh zik caan um hmansehla, a neh zik zuak zo caan um hmansehla, Bawi Khrih ralkap pawl cu ral hmuahhmuah hnakin an cak sawn, hlaphuahtu na ti. Sung zik zuak zo ih, beidong zik zuak zo kan um caan cu um pawl khal in khatlam khatlam ah vuak in kan um, kan tlu asinain kan thi cuang lo. Thinbang in kan um, kan bei a dong lo. Harsatnak phunphun kan tong. Kan mang a bang ṭheu asinain kan bei cu a dong cuang lo. Mangbang zik zuak zo vung um caan hmansehla ruahsannak a hlo thei cuang lo a ti. Pathian ih duhdawtnak ih ta hi zianghman in ṭhen thei nawn lo, tiah Paul rak au ziang ruang ti le Pathian in Khrih sungah in ret zo tikah zohhnik Satan in in siatsuah duh cun zo a tong hmai a ṭul ding. Kan umnak Jesuh Khrih kha a tong hmai a ṭul ding tinak. Jesuh thawi an tong awk le zo in neh ding? Jesuh maw Satan in? Kan zaten. Curuangah Jesuh sung ih um hi hna ngam maw? A sunglawi maw? Nang le kei vak hlo men dingmi minung Pathian Khrih sung ih in ret duh hi kan ten um le kan borhhlawh thawn Pathian hnen ih lungawi thusim ding bak hi kan hrangah pakhat hman a um nawn lo tinak si le kan caan tla um nawn lo ruangah tawinak tein. A si ahcun Jesuh thaw hin Bethlehem ah maw kan pehzom aw, cross ah? Cross ah. A si le cross ah cun Jesuh Khrih hi ziangtin a um? An khenbet hi ziangtin a um? Kha. kha vun ruat hman uh. A si ahcun Jesuh thaw hin a ziang ihsin kan pehzom aw thawn? Cross ah kan pehzom aw si khaw, Bethlehem ah si loin. Cu si ahcun cross an khenbet ih a thi si khaw, a ziang ihsin kan pehzom aw thawn? A thihnak in daih in a mak hau ko, Pathian thil ti dan hi milai thluak in a ban lo. Naute a nu ih pum sung ih ummi kha a nu a thih le sung ih naute ziangtin um ding? Cuvekin kan umnak Jesuh thinglamtah par ih an khenbet khan a sung ih ummi teh Pathian mithmuh ah ziangtin kan um? Cuih ruah in rak co uh. Hihi thei sehla kan minung hlun cu a hnenah khenbet in a um zo a si. Kan mi ziang a ti, kan minung hlun, minung hlun a timi cu ziang? Sual fa, Adam ih fa, Adam thawi pehzom awmi, sual in nun zu le sa in duhdui a hman reromi, a mawn reromi, drugs in duhdui a mawn reromi, rit theih thil a phunphun ih mawnmi, sualnak in tian ih a mawn reromi minung hlun kha Pathian in Jesuh ih rual in a thah lawlaw. Nungtla a si lo ruah a thah in a thah lawlaw. Zutama ngaingai Palian timi pa um, a nu le pa ti vui ringring zu a ri ih, voikhat cu mawtaw in a ṭaih than. Palian kha a zuri nu le pa ti buai ringringtu kha mawtaw in a ṭaih than. A thih tikah cun a nu le pa ti buai nawn kem? Ti buai lai kem? Ziangah? Ziang ruangah? Oh, cuvekin nang le kei cu Jesuh Khrih thinglamtah thihnak ah Pathian in ziangtin in hmu? Mithi, thi zo, khenbet na si zo in ti ruangah mithi in a kiangah zu ret rero khal awla a hrangah umzia a nei nawn lo. Thinhar hmang ngaingai Pi Thluai a um. Pi Thluai ziang sawn a thinhar ringring. Hei, kei cu ka beidong tuk ti ringring. Thi sehla ti le hell ram tla ka phang si. Nung sehla ti le nun le har fialfial. Thi le ka ṭih si. Vansiatnak malaria in Pi Thluai kha a thi. Malaria in a thih tikah thinphan hmang Pi Thluai a thih khan a thinphannak te ziangtin um ding? A cem kem? Cem maw? Khuarvi dah thih hi a ṭha maw? Thinhar khal a um maw? Aw, cuvekin nang kha Pathian in Adam ihsi suakmi van kai tlak lo kan minung hlun rul fa Satan fa simi kha Jesuh Khrih khenbetnak ah a thah khuarvi tikah a thi zo tiin hmu ve tein mithi cu hrem bet ding. Cuvekin nang kha na thih zo ruangah, Jesuh rual na thih zo ruangah hell ram ih thi ding na um nawn lo, hrem ding nangmah kha na um nawn lo. Pathian sunglawi seh. Amen. Thawngtla pahnih thawnginn ihsin an tlan suak, palik pawl in an dawi ciamco. Pakhat cu dunglam palik zoh phai tiin a tlan kha motorcycle in a run pang ah, amah in va pang ah ka let ciamco mi a nung in an kai. Pakhat cu palik uico pawl nan nik uh ti ka thih ding hnak cun a ti, inn tlun ah kai, inn sang ngaingai na tawp ih a lu zawng lu parh thluh a thi. An pahnih in thawngtla tlan suak an si. Pakhat a lu parh thluh in a dawp ih a thi. Pakhat a nung in an kai, zo an hrem ding? A nung. An pahnih in thawngtla tlan sisi. Zo an hrem ding? Ziangah? Ziah so thi bul an hrem lo ding? Ziang e? Oh, mithi cu hrem ding a um nawn. Cuvekin ngai aw, nangmah kha Jesuh ih rual in Pathian a lo khenbet ih kan minung hlun a thah zo ruangah hremhmun ih thi ding kan rak um nawn lo nain Satan ih bumnak men ruah ho hremhmun na rak ṭih rero. Pathian sunglawi seh. Amen. Pathian ih thiamzia cu kan rak cawng in zokhal a thi zomi cu sual sungin an luat zo a si. Adam ih kan thuanthu, kan sualnak hmuah cu cross ah a cem ti lawng si lo. Kanmah ih thuanthu khal mi pakhat a thih cun a ṭhatnak khal a thi tel, a siatnak khal a thi tel thluh vekin Adam ihsi suakmi thil cu a sia a ṭha zat in kan siatnak kha Pathian in a thah thluh vuarmi thaw cross ah cemralter thluh. Curuangah cross hi na thuanthu cemnak, Adam ihsi suakmi kan thuanthu hmuahhmuah a tawpnak, a cemnak a si tinak a si. Adam ihsi kan rocomi thuanthu a cem ve tein zo a lungawi? Pathian. Kan fiang maw? Asile Jesuh kha cross ah a um ringring maw? Um ringring lo. Ziangtin a um? Thlan ah an phum. Phum timi cu ziang si, kan Lai ṭong phum timi cu sullam? Phum kan timi cu ziang si sullam? Lang nawn lo ding ih leilung sil thluh, khuh thluh tinak. Curuangah thil tenum ramnung pakhat a thi ih Na ui fate thi a rim a sia tuk. Leilung na va la ih na va phum tikah a fihnunnak a lang nawn lo. Cuvekin Satan fa, rul fa, Pathian ral, thawngtla, hell ram ih thleng ding nangmah le keimah kha cross ah kan minung hlun a thah ve tein Jesuh ih rual in thlan ah phum in kan um ih kan sualnak tenumnak hmuahhmuah kha lang nawn lo dingin Pathian in Khrih rual in a phum hlo zo, a hmuh nawn lo tikah kan fihnunnak kha hmuh ding um nawn lo ih phum hlo thluh kan si zo ti hi Pathian thu in theihter duhmi si. Hinah thu nan sut lo nan keimah thusuhnak ka tuah ding. Sayapa ziangtin saw Eden dum ih thingrah a sia le ṭha theihnak thingrah ei ruang kan thi kan ti fawn, cross ah le kan thi kan ti lala fawn, ziangti umzia saw? Adam ih thingrah ei ruang mithi kan si kan ti, cross ah le Khrih rual in kan thi kan ti lala. Kha kha thei a thupi ngaingai. Bible ah hin thihnak phun riat a um, a zate ka sim cawk lo ding hi law. Si, Adam ih sia le ṭha theihnak thingrah ei ruang kan thi, zo lamah? Pathian lamah kan thi, ziang lamah kan nung? Sual Satan lamah. Pathian thawn in ṭhen awter ih Satan lamah in nungter. Cuih Satan lam ih nungmi cu khuitawk a thleng ding? Cuih hell a thleng ding. Sual lam ih nungmi kha so khaw. Cross ih cun sual lam ih kan nunnak kha a sat zat ve thung ih Pathian lamah in nungter ve thang. Fiang maw? Eden dum ih thingkung cun Pathian thawn in ṭhen awter ih sual Satan lamah in nungter. Cuih Satan lam ih nungmi nang le kei cu hell ram thleng tengteng ding, thi tengteng kan si. Sinain cross ih cun hell ram ih kan thih man hlanah cross ah in thah lo ding tikah Satan thawn kan ṭhen aw ve thung ih thawhsalnak ahcun Pathian lamah nun thar in pe maw? Cuih ruangah Satan thawn, Adam thawn pehzom awknak kan nei nawn lo. Jesuh thlan ah um ringring maw? Ziangtin a um? Khui ah feh? Asile a sung ih ummi kha khuitawk a rak thleng ding? Cucu zo saw? Aw, curuangah in rak cawng uh. A thihnak ah amah thawn kan thih tlang ahcun a phumnak khalah phum in kan um ve. Pai sunlawinak in mithi lak ih ta Khrih a thawhter vekin kannih khal nunnak thar ih kan umnak dingah Khrih thawn in thoter ih van hmun ah amai hnenah in toter zo a si. Van hmun ah amai hnenah Khrih rual in in thoter ve ih van hmun ah amai hnenah in toter zo a si, a ti. Kolosa tumpi 1 fate 13 kan cawng ding. Anih cun thim thuneihnak sung ih ta in run suak ih a duhdawtmi Fapa uknak ram ah in hruai lut zo a si. Thim thuneihnak, sual thim thuneihnak ta in run suak, in phorh suak zo ih a duhdawtmi Fapa uknak ram ah in luhpi zo a si, a ti. Curuangah kan nunnak taktak cu van khualipi ah Pathian in a hnenah in rak retsak zo. Hi kan thaw ih a tuahmi kan taksa nunnak cu leitlun ah um lai hmansehla, cuih thutak theifiang ih zumnak ih cotu pawl hrangah hi kan lei taksa ni khat ni ih a cem ih a thih ve tein kan thlarau fehnak ding hrangah buai ding kan nei nawn lo. Curuangah si hlaphuahtu in ka thlennak ding ka theifiang rak tinak kha si. Asile piangthar hrinsal timi kha ziang si kan rak cawng ding. Peter kuat khat tumpi 1 fate 3 kan siar ding. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih, kan Pathian le kan Pathian le Pa cu Pa cu thangṭhat in um seh. Thangṭhat in um seh. Anih cun Anih cun Jesuh Khrih Jesuh Khrih thihnak ihsin thihnak ihsin a thawhter lai ah khan a thawhter lai ah khan kannih khal kannih khal ruahsannak nung nei dingin ruahsannak nung nei dingin in hringsal a si. In hringsal a si. In hringsal. Kan Lai ṭong ih sal timi cu voi ziatnak an hmang? Voi khatnak ih tam ah si lo maw? Hring timi cu fahring kha si. In hringsal a ti ruangah voi hnih hrinnak tinak a si. Voi khat hrin cu zo hrin, ka nu le na nu ih lo hrin. Kan nu cun suk hrin ah in hring ih leitlun ah thi ding le hell ram tla dingin in hring. Bible in Jesuh cun a thawhsalnak ah lo hring a ti ruangah so hrin in in hring ih kumkhua ih hell ram tla nawn lo dingin van khualipi ah in luhpi. Kan nu in in run hrin ve tein ka nu le ka pa in, "E, fapate kan nei," tiah ingṭhawng suh sayin ah kan hmin an ngan tel cih vekin Jesuh Khrih thawhsalnak cun van khualipi ah thlarau ram ah in luhpi. Cuih thutak theifiang ih zumnak ih cotu pawl cu Pathian in fathar ka nei tiah van nunnak ah ingṭhawng suh sayin ah kan hmin in ngansak. Cuih hmin cu ziangtik hmanah ka phiat nawn lo ding, a ti. A hmin sunglawi seh. Amen. Cuih thutak cotu pawl cun si, hmin an kawh tikah ka um ve ding ti kha a bak si nawn loin a takin sak theinak kan nei maw? Nangte na bak lai kem? Na bak lai maw? Bak lo. Le a tawinak in kan caan cemcem thlang i ti kan pil kan ti rero mi ziang a si. A tawinak in Jesuh Khrih thihnak ah amah rual in ka thi ve, ka minung phum in a um i lang nawn loin thlaici kan cin tikah a hawng hmuahhmuah a ruai thluh i a ṭoih thluh i a tharte rung keuh vekin thawhsalnak ahcun nun thar, sersiam thar, dinhmun thar in thilhlun um nawn lo i kai tho timi sunglam nunnak hi a tak i kan comi kha tipil timi cu lenglam i kan langternak, kan tetti khannak a si. Curuangah cui thutak theifiang hnai lo pi ti na pil timi kha rampai ti leu thawn a bang reng cia. Hi thutak theihfeng ngai co ngah hnu lawng a si. Tipilnak hi Bible in fian vek i co ding. Cui ruangah Pathian thutak fiang lo pi, piangthar lo pi tipil timi cu Satan i bumnak men a si. Minung tampi in ka pianthar hlan ah ka pil zo a si si, pil sal seh, voi hnih pil a si pei cu an ti. Voi hnih pil a si lo. A hlan pianthar hlan ta kha Pathian in tipil ah a lo ret hlah lo. Ziangahtile dungthluntu 19 sungah Paul in Thuthang ṭha va sim tikah a simnak pawl khan baptisma cu an rak co zo. Nan zum pek lai Thlarau Thianghlim nan co maw ti? Thlarau Thianghlim um ti hman kan thei uan lo ti. Ziang tipilnak so nan in, tipil nan in zo so lo sawm ti. Johan i tipilnak ti. Johan cun ka dung i rami kha nan zum ding tiah a sim kha a ti. Jesuh i thu a vun sim feng tikah rundamnak a tak in an co i tiapil ti kan hmu. Voi hnih pil a si lo, an pianthar hnuah Paul in a pilh sal ti kha kan hmu. Curuangah hi thutak theifiang lo pi ti na rak pil ve mai mai kha Sangun Mang cun bas tlai tak khawt sak a ti. A si len, hi thutak ka fiang i rundamnak ka co i tipil lo sehla hell ram ka tla sal kem, tla sal lo ve, hell ram tlak salnak cu si lo nain Jesuh i thupek ziang siar lonak a si ruangah zumtu cun himi hi kan tetti khannak kan tuah dingmi si ti tuizan ah kan theih ding a pawimawh tuk. Curuangah Khrih thihnak kan ṭawmpi, phumnak, thawhsalnak ah nunnak thar i kan thotlang kan ṭawmpi ve te zo. Hi lam Adam i si a suakmi pohpoh kha kannih thawn a sai nawn lo. Kannih cu vanlam thawn lawng kan pehzom awk ruangah nitin kan kekar dan ding khal vanlam timing, vanlam duhdan lawng hi kan kekar dan ding. Hi lam thawhsalnak i tel ve lo tu pawl in hi lam nomnak kha cu ceng hai si, anmah an ram a si. Kannih cu thawhsalnak cun ram thar sung in luhpi zo ruangah kan kekar dan ding khal vanlam duhdan lawng hi kan lamzin um sun. Fiang maw? Or song lai maw? Song lai. A si ahcun, tuizan kan zirhnak cu kan rak duh tawk mai ding i, Pathian in kan zate hrangah thluasuah in peksak seh. Amen. Laklawh tuk thusuh duh nei nan um maw kan zirhmi sungah? Tuizan ah Bawipa in vanlam member thar in pek ruangah kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Amen. Baibal Cathiang ka rak siar ta pei. John tumpi 16 a fate 33nak. Keimah ah hnangamnak nan nei theinak dingah hi thu hi ka lo sim. Leitlun ah hin harsatnak cu nan tong ko ding. Sihmanhsehlaw hnangam tein um uh, kei in leitlun ka neh zo a si. Hnangam tein um uh, kei in leitlun ka neh zo a si. Cathiang kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuah in peksak seh. Amen. Tuizan caan ah Pathian ṭhatnak kan co hi a sunglawi tukmi si, thlacamnak ka rak nei ta ding. Bawipa kan Pathian, kan lung a awi tuk. Tuiṭum ah na thu a lakin na luangralter lo i van member thar tuizan caan ah in hmuhter i Bawipa, nangmah le van mipi pawl khal nan lungawinak zan in a tuah ruangah kan lungawi hmin kan lo thangṭhat. Hi na fale pawl hi nitin an kekarnak ah Thlarau Thianghlim in cahnak thawn na hruai i Bawipa, na rundamnak Thuthang ṭha an thei an co ngah ve tein an sungah Thlarau Thianghlim na hmin sinin a cen cil zia an nunnak ah theifiangter deuh deuh awla thlemnak a phunphun lak khalah nangmah in na dinpi nehnak na pek anmah hmangin minung tampi na hnen hruai thleng ding tiangin cahnak thawn malsawmnak thawn nang in lam hruai ve aw. Na hmin in thla kan camsak i Bawipa, an nunnak ah taksa lam in thluasuahnak khal ti cawk lo, siar cawk lo in na pek i Thlarau thluasuahnak khal hi nasa sinsin an nunnak ah na pek in a hmuhter ve awknak dingah le Bawipa leilung tlun caan tla na zuah hi a si cun, mi tampi thlarau hlo run suak ding tiang in a rawngbawltu tiangah an cang theinak ding tiang khal kan lo dil a si. Tuiṭum kan rawngbawlnak a lak na siter lo, mi pakhat te hlohral hman siang lotu cun, hi zat minung van member thar in pek kan lungawi tuk. Sunlawi thangṭhatnak hmuahhmuah na kut ah kan lo hlan. Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Pei.